Bandaríski herinn og NATO verja tæpum 14 milljörðum króna til viðhalds og framkvæmda á Íslandi á næstu árum. Gámaíbúðir fyrir meira en 1000 hermenn verða reistar á varnarsvæðinu í Keflavík. Bandaríkjamenn hafa ákveðið að flytja hersveitir til Sádi-Arabíu vegna vaxandi spennu við Persaflóa. Íranar segjast hafa verið í fullum rétti þegar þeir hertóku breskt olíuskip. Þessi minnst í dag að 50 ár eru liðin frá því að geimfararnir Neil Armstrong og Buzz Aldrin lentu á tunglinu fyrstir manna. Ný skíðalifta fyrir Hlíðarfjallir í smíðum. Hún verður rúmlega kílómetra löng og með henni eykst afkastageta á svæðinu til mikilla muna. Gestir gætu sér á ýmsum kræsingum á götubita hátíð á Miðbakkanum í Reykjavík í dag. Þar keppast matreiðslumenn við að útbúa besta bitan. Gott kvöld. Milljarða framkvæmdir hér á landi á vegum Bandaríkjahers voru boðnar út í morgun. Bandaríski herinn og NATO ætla að verja tæpum 14 milljörðum króna til uppbyggingar á varnarmannvirkjum. Á næstu árum eru fyrirhugaðar töluverðar framkvæmdir á varnarsvæðinu á Keflavíkurflugvelli sem fylgja aðild Íslands að Atlantshafsbandalaginu. Verkefni á vegum Bandaríkjahers voru auglýst til útboðs í íslenskum dagblöðum í morgun. Kostnaðaráætlun bandarísku verkefnanna hljóður upp á ríflega 6 milljarða króna sem bætast við 4,5 milljarða króna kostnað af viðhaldi á vegum NATO. Þá eru ótalin verkefni fyrir 3 milljarða sem bandaríski herinn hefur þegar boðið út. Áætlað er að íslenska ríkið greiði samtals 400 milljónir króna vegna framkvæmda á vegum NATO eða 125 milljónur á ári til ársins 2021. Framkvæmdunum má skipta í tvo hluta. Annars vegar er uppfærsla á ratsjárkerfum NATO umhverfislandið og hins vegar viðhald og uppbyggingu á Keflavíkurflugvelli, bæði af hálfu NATO og flughers Bandaríkjanna. NATO stendur fyrir endurbótum á flugskýli 831. Þar verður sett upp nýtt eldvarnarkerfi og hurðinni breytt til þess að stórar kafbótaleitarflugvélar komist inn í skýlið. Flugvélarnar fljúga afar lágt yfir hafletunum þegar þær leita kafbóta og þarf að þvo saltið af þeim þegar lendir í Keflavík. Fullkomið þvottaplan verður útbúið fyrir framan skýlið. Og hér í steyptu flugskýlunum fyrir orrustuþoturnar er verið að uppfæra rafkerfið, breyta stöðlum úr amerískum yfir í evrónskan. Og svo að orrustuþoturnar geti keyrt hingað inn, þarf að leggja nýjar akstursbrautir og hreinsa þessar gömlu. Bandaríski flugherinn ætlar svo að útbúa aðstöðu til búsetu í einskonar gáma íbúðum fyrir meira en 1000 hermenn. Nýtt og sér útbúið stæði fyrir flugvélar með hættulegan varning verður gert vestast á flugvallarsvæðinu. Þangað er flugvélum stemt ef þær flytja sprengjur, eldsneyti eða eitthvað slíkt og jafnvel ef það þarf að setja heilu flugvélarnar í sóttkví. Og þessu stæði sem upphaflega var ætlað fyrir flugvélar með hættulegan varning verður breytt í stæði fyrir þær fjölmörgu herflugvélar sem lenda hér á Keflavíkurflugvelli. Nú er verið að bjóða út töluverða stækkun á þessu stæði. Stjórnvöld í Íran segja að hertaka breska olíuskipsins Stena Impero hafi verið í fullu samræmi við alþjóðleg siglingalög. Jeremy Hunt, utanríkisráðherra Bretlands, segir hins vegar að hertakan ógni alþjóðlegu öryggi og hvetur Írana til þess að leysa skipið úr haldi. Íranska ríkisjónvarpið birti í dag myndband af því þegar skipið Stena Impero var hertekið í gærkvöld. Breska þjóðaröryggisráðið kom saman á neyðarfundi seint í gær vegna þessa. Jeremy Hunt, utanríkisráðherra, tjáði sig við fjölmiðla fyrir fundin. We are absolutely clear that if this situation is not resolved quickly, there will be serious consequences. Can you rule out any kind of military intervention at all? We're not looking at military options. We are looking at a diplomatic way to resolve the situation. Mohammad Javad Zarif, utanríkisráðherra Írans, skrifaði á Twitter í dag að hertaka breska skipsins hefði verið í samræmi við alþjóðleg siglingalög. Annað en kyrrsetning á íransku olíuskipi við Gíbraltar sem hann kallaði sjórán. Íranska skipið var stöðvað fyrir tveimur vikum vegna grunsemda að það ætlaði að flytja olíu til Sýrlands í trássi við bann Evrópusambandsins. Kyrrsetningin var framlengd 30 daga í gær, nokkrum klukkustundum áður en Íranar hertóku Stena Impero.
Jeremy Hunt greindi frá því á Twitter hann hafi rætt við Sharif í dag og látið í ljós gríðarleg vonbrigði með þróun mála. Þá sagði Hunt að Íranar væri að fara út á hálan ís með því að kynda undir óstöðuleika á svæðinu. Spennan hefur stigmagnast við Persaflóa og Bandaríkjaher ætlar að senda hermenn og tækjabúna til Sádi Arabíu, hinum megin við Persaflóa frá Íran. They didn't target a US ship, they targeted a British tanker. So it's a way to respond without escalating too much and it's just a seizure, it's not sinking it, so it's not an act of war. It's a calculated, careful response, I think, in a tit-for-tat now relationship between the US and its allies and Iran. Töluverður viðbúnaður var á flugvellinum við Rif á Snæfellsnesi í dag þegar lítil fisflugvel misti afl og brotlenti. Vélin hafnaði á hvolfi utan við brautina. Slökkviliðsstjórinn í Snæfellsbæ segir að tveir menn hafi verið um borð. Þeir sluppu án teljandi meiðsla en annar þeirra var fluttur með sjúkrabíl á heilsugæslu með minniháttar áverka. Hálföld í dag frá því að mannað geimfar lenti á tunglinu í fyrsta sinn. Mikil hátíðahöld hafa verið í Bandaríkjunum síðustu daga í tilefni þessara tímamóta. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, all engine running. Förin hófst 16. júlí 1969 þegar geimfarinu Apollo 11 var skotið á loft frá Kennedy geimferðastöðinni í Bandaríkjunum. What a moment. Man on the way to the moon. 20. júlí, fjórum dögum síðar, lentu þeir Neil Armstrong og Buzz Aldrin tunglfarinu Erninum á mánanum fyrstir manna. Sex klukkustundum síðar varð Armstrong fyrsti maðurinn sem steig fæti á tunglið. It's one small step for man, one giant leap for mankind. Armstrong og Aldrin eyddu rúmum tveimur tímum á tunglinu og tóku með sér rúmlega 20 kíló af efni af yfirborði þess til jarðar. Á meðan flaug sá þriðji í áhöfninni móðurfarinu á braut umhverfis mánann. I was always asked wasn't I the loneliest person in the whole lonely history of the whole lonely solar system when I was by myself in that lonely orbit? And the answer was no, I felt fine. Talið að hálfur milljarður manna hafi fylst með atburðinum. Mörg þeirra muna eflaust hvar þau voru stödd. In 1969, my wife and I with our one-year-old was sitting in front of the TV watching the great landing and it just thrills me to even say that today. Hér á Íslandi var einnig fjallað mikið tunglendinguna. Hjálmar Sveinsson verkfræðingur og Páll Theodórsson eðlisfræðingur lýstu lendingunni og fyrstu skrefum Armstrongs í Ríkisútvarpinu. Hann kominn niður, hann segir að yfirborðið sé fremur þétt en hann sparkar upp þunnu lagi, lausu lagi est. Fyrsti maðurinn sem sagt búinn að stíga fæti sínum á yfirborð tunglsins, Neil Armstrong. Fréttastofa Sjónvarps var hins vegar í sumarfríi og sagði landsmönnum því frá tunglförinni í ágústmánuði. Alls hafa 12 menn gengið á tunglinu, sá síðasti árið 1972. Margir þeirra hafa komið til Íslands til þjálfunar, einn þeirra tvisvar. Það var Neil Armstrong. Ég spurði fararstjóra þeirra hvers vegna. Og hann svaraði, allt sem aðrir menn gera einu sinni, gera Neil Armstrong tvisvar. Það er víðar enn í Bandaríkjunum, þar sem að fyrstu tungllendingarinn er minnst. Hér í Bio Paradís hafa bandaríska sendiráðið og könnunarsafnið boðið til frumsýningu á heimildamyndinni af jörðu ertu komin og hjá mér eru Rafnar Orri, leikstjóri og Örlygur Hnefill, handritshöfundur. Þið rættuð við tunglfarana við gerð myndarinnar, var ekkert erfitt að hafa upp á þeim? Herðu, það var gríðarlega gaman að hitta á, þeir náttúrulega komu hér til Íslands 1965-67 og þeir bundust landinu einhverjum ótrúlega sterkum böndum og þegar við ákvæmum að gera þessi mynd, þeir voru svo glaðir að geta sagt sögun af sínum ævintýrum í Íslandi og þetta var bara eiginlega eintóm gleði að vera með þeim þarna, sko, og náttúrulega ævintýr að hitta svona menn. Og myndin fjallar svona mannlegu hlið tunglferðana, hvað þýðir það? Já, hvað þýðir það? Það er svo áhugavert að kanna þetta að mannsandinn virðist alltaf hafa þessa þörf að teygja og einhvern veginn dýfka þennan skilning bæði á okkur og jörðinni
Og þetta var skemmtilegt samspil þegar Ölli hefur svo mikið áhuga á tunglinu, ég hefur svo mikið áhuga á jörðinni og einhvers starf þar á milli þurftum að hittast og skapa þetta skilaboð að kannski eru innri heimar, jafn mikilvægir og þeir ytri. Og fjallar myndin mikið veru þeir á Íslandi? Já, ákveðin leiti, en hún fjallar eiginlega þetta jafnvægi og hún fjallar eiginlega meira jörðinu heldur en tunglið, satt að segja. Af því að upplifin þeirra á tunglinu var, sko þeir stóðu á tunglinu, en þeir horfa á jörðinu í fjarska og það það sterkast að segja sjá, þess að jörðina og þeir bara, það breytti þeim. Og hversu langan tíma tekur að gera svona mitt? 8 ár að safna efni og svo hefur þetta verið svona, kannski, cirka hálft ár bara í fullri keyslu að koma þessu heim í höfn. En þetta svona stór stund fyrir ykkur hérna í kvöld. Já, það aðeins búið að bíða eftir þessu, smá. Þannig að við vonum bara allir njóti, bæði heima og þeir sem eru hér með okkur, gestir í dag. Takk fyrir þetta, Rafnar Orri og Örlygur Hnefill. Nú, myndin verður frumsýnd klukkan 19.45 hér í Bíóparadís og á RÚF, strax að loknum íþróttum og veðri. Já, og við þökkum fyrir það, en nánast allt rusl á Íslandi fer til endurvinnslu í útlöndum. Þar verður nær allur pappír og pappi að nýjum vörum. Plastið er ýmist endurunnið eða brennt til orkuvinnslu. Veist þú hvað verður ruslið sem að við sendum til endurvinnslu? Nei, ég veit það ekki. Ég vona að fara eins og maður flokki það en ég veit það ekki. Má voru bara að trúa því besta. Plastið fer til Svíþjóðar held ég. Pappin er endurunnið hérna heima. Ég veit ekki alveg. Það er endurunni. Veistu hvar það gert? Nei, ég hef enga hugmynd. Vantalega í gáma og sendt út. Hvert? Alls konar landa, held ég. Nei, auðvitað veit ég það ekkert. Ég bara vona að það sé vel endurnýtt, en ég veit að það er eflaust einhver misbrestur að því. Það er á ábyrgð sveitarfélaga hvernig sorpi er safnað og það flokkað. Fyrirtæki taka svo við, flokka enn frekar og senda ýmis til vinnslu eða urðunar. Og þó það sé hægt að hafa notagildi fyrir okkur, þá getur ruslið verið verðmætt. Sorphirðu fyrirtæki selja það sem hægt er að endurvinna til útlanda. Úrvinnslusjóður greiðir fyrirtækjum sem láta endurvinna úrgang úrvinnslugjald, auk þess sem fyrirtæki erlendis greiða fyrir ruslið. Og ruslið fer á ýmsa staði. Flöskurnar og dósirnar sem endurvinnslan tekur við eru sendar til Hollands og Bretlands. Í Hollandi megnið af plastflöskunum sendt til endurvinnslu og úrverða nýjar flöskur, plast utan matvæli, flísþræðir og bílavaralhutir. Þar tekur það samtals 20 klukkustundir á ári að bræða allar plastflöskur frá Íslandi. Bretar taka við áldósunum og þær verða að nýjum dósum innan 60 daga. Frá Sorpu plast og pappi sendur til Svíþjóðar. Pappi og pappir endurunnin í dagblaðapappir og þurkur. Plastið sem unnið úr olíu er hins vegar brennt til orkuvinnslu. Íslenska gámafélagið og gámaþjónustan taka á móti sorpi í mörgum sveitarfélögum. Gámafélagið selur plastið til endurvinnslu í Svíþjóð og gámaþjónustan til Þýskalands. 80% af því eru endurunnin og verða að nýjum plastvörum, en restin óendurvinnanleg og fer í orkuvinnslu. Pappirinn og pappin fer allur til Hollands þar sem hann endurunnin. Eitthvað svo sent áfram víða heim til fyrirtækja sem framleiða vörur úr honum. 75 ár eru í dag liðin frá því að Adolf Hitler einræðisherra Þýskalands var sýnt banatilræði í Austur-Prússlandi. Þess var minnst með viðhöfn í Berlín í dag að Klaus von Stauffenberg offusti kom fyrir sprengju í skjalatösku í fundarherbyggi í höfuðstöðum Hitlers. Einræðisherran komst lífs af lítt meiddur. Stauffenberg var handtekinn og síðan tekinn af lífi ásamt öllum sem tóku þátt í að skipuleggja misefna af valdaránstilraun og fjölda annarra. Ihnen var sehr bewusst, welche Folgen ihr Handeln für sie und ihre Familien haben konnte. Sie waren bereit, das größte Opfer ihr Leben zu erbringen. Sie stellten Menschlichkeit über ihr eigenes Menschenleben. Framkvæmdir eru hafnar við nýja skíðaliftu í Hlíðarfjalli. Liftan verður rúmlega kilometra löng og flytur skíðafólk enn hærra upp í fjalli. Hér er Hlíðarfjallir að hafna framkvæmdir við nýja skíðaliftu sem vonast er til að opna næsta vetur. Liftunar hefur verið beðið með mikill eftirvæntingu. Að framkvæmdirinn stendur hópur sem kalla sig vini Hlíðarfjalls og samanstendur af fyrirtækjum á Norðurlandi.
Undirbúningurinn hefur staðið allt frá árinu 2015 og er áætlaði kostnaði við verkið 363 miljónir króna. Já, þetta náttúrulega verður algjör byltinga, þá opnum við skíðasvæði hérna ofar og þá fáum við mun fleiri og fjölbreyttari skíðaleiðir og álagið á svæðinu, það dreifist meira og þannig að þetta verður bara gullmóli sko. Lyftan er staðsett ofan við fjarkann svokallaða. Hún er 1100 metra löng og mun auka afkastagetu skíðalifta á svæðinu til mikilla muna. Framkvæmdir hófust upphaflega vorið 2018 en voru stöðvaðar sumarið vegna ágreiningsverktaka á vina Hlíðafjalls sem endaði með því að nýr verktaki tók við verkinu. Hafa búið að leysa allt slíkt og nú bara beina brautin áfram. Skíðafólk býður lyftunar með mikilli eftirvæntingu og margir spyrja hvenær hún verði tekin í notkun. Lyftan verður vonandi klár hérna svona mánaðamótin nóvember desember og hérna en við höfum nú svo smekkt verið að fara neitt á skíði fyrir í desember þannig að þetta á alltaf smella saman. Á miðbakkanum í Reykjavíkurhöfn er nú haldin götu bitahátíð og þar hefur verið margt manninn í allan dag og þar er Eva Björk Benediktsdóttir, fréttamaður Eva. Já, og hér er enn ótrúlega margt fólk og mikil stemming, mikil matalikt í loftinu. Hérna hjá mér er Róbert Aron Magnússon, framkvæmdastjóri hátíðarinnar. Róbert, hvernig hefur þetta gengið? Það er alveg frábærlega. Veðrið er náttúrulega búin að spila með okkur bæði í gær og í dag og við vorum eitthvað reyna áætla hvað eru margir búin að koma henni í gegn en einhvers staðar á bilnum 15-20 manns held ég sko. Það eru fjóri söluaðilar sold out, geta bara ekki bætt við fyrir en á morgun og svo eru einhverjir fleiri búin að vera að bæta á sig í dag, þurft að lokin á milli og þannig þetta er bara búin að vera geggjað. Og haldið þessu eitthvað áfram hérna? Verjum hérna á morgun og við erum sem sagt á morgun verður líka tilkynnt hver verður valinn besti götubitinn. Það var hérna dómnefnd sem fór hérna í dag, rölt á milli alla staðana. Og við ætlum að tilkynna á morgun sem sagt hver verður hérna besti götubit Íslands og sá aðili hann fer svo að keppi fyrir hönd Íslands á European Street Food Awards sem að verður í Malmö í Svíþjóð í lok september. Og svo bara sjáum við til hvernig framhaldi verður en við erum allavega hérna á morgun og svo erum við náttúrulega bara að plana allavega næstu götubitahátíð sem verður þá haldið 2020. Er matarmenning á Íslandi að breytast? Já. Þú sér það bara. Það er allir tilbúnir í þetta, vera bara úti á bílaplani sem er náttúrulega búin að leggja mikið að skreita með Reykjavíkurborg og Faxaflóhöfnum. Komið hérna skatepark og körfuboltavöllur og þetta er ekki spurning. Fólk vill hérna einfaldleika og þessi götubiti er heldur betur að stimpla sinn. Það er hlýður að spila svolítið stóran spart. Geri það. Mér ringdi niður síðasta sumar sko. Ég er enn að þurrka fötin, þannig að þetta skiptir öllu máli sko. Við erum búin að vera rosalega happy sem er bara frábært líka og þá kemur þessi stemming. Myndirðu segja að viðtökunum verið betra en nú bjóstu við? Ég svona gott feeling, þá var ég alltaf vonast til þetta yrði svona. En jú, ég eiginlega miklu meiri sko. Við bjuggumst við að yrði hérna fullt af fólki en búið að vera hérna stanslaust frá klukkan 12. Það hefur ekki, þú veist, það bara búið að vera jafn þétt hérna í allan dag. Takk kærlega fyrir þetta, Róbert. Og við kveðjum hérna frá miðbakkanum aftur yfir í Efstaleiti. Já, takk fyrir það Eva Björk og við ætlum að fara aftur norður því að bókasöfnum er gjarnan farið í lestrarátak á sumrið og amtsbókasöfnið á Akureyri, það er engin undantekning. Fréttastofa leit nýverið inn á safnið og tók tali nokkra hressa krakka sem taka þátt í lestrarátaki í sumar. Níundi kafli, aftursætið. Ég bara alls ekki átt að segja þetta. Ég ætlaði að fara inn að læra, mamma slefti mér ekki, svo auðveldlega. Hvernig tekur maður þátt í þessu lestrarátaki? Maður kemur hérna inn á bókasafnið, fær sér í miða, bók, fer heim les bókina. Þegar maður er búinn með hana, skráir maður niður nokkur atriði og kemur með það hingað aftur. Og hvernig bækur lest þú? Ég les mikið eftir Gunnar Helgason og útkall bækurnar. Hvaða bók ertu að lesa núna? Mömmu klikk. Og hvað er hún? Hún er snarklikað mömmu og stelpanum er einn á breytinni. Hvaða bækur eru skemmtilegastar? Siggi Sítrúna. Pabbi prófessor. Og hvers vegna haldið það sé mikilvægt að lesa yfir sumatíma? Sem maður missi ekki úr þegar maður kemur eftir í skólan. Hver eru uppáhalds bækurnar þínar? Amma Óþekka, Afi sterki og Orri Óstöndi. Þetta dreymdi mig. Ég var alein á gang
ekki eftir dimmum og drunalögum göngum. Varstu búin að skila mörgum lögum? Já, sé. En hvað ætlar það að skila mörgum í sumar? Veit það ekki. 10 eða eitthvað. Auðvitað mælum við með lestri hvenær sem erum við býður í grun að það hafi nokki verið mjög margir á Suður- og Vesturlandi í dag sem hafi verið inni við yfir bókum í því blíðviðri sem að hér hefur verið. Ekki inni við, kannski út af palli. Kannski út af palli. En hvernig er horfurnar? Horfurnar eru ósköp svipaðar. Við erum í alveg undarlega læstri stöðu. Það búið að vera austanátt og úrkoma á Austurlandi núna bara í fleiri daga. En bjartviðri og hérna sól og blíða eins og við hefum þekkt hér á suðvestanverðu landinu og líka Vesturlandi. Þrumur og eldingar eru ekki algeng við fyrir byrjuði hér á Íslandi en það voru í vikunni og nú variði við skurguveðri. Já, bæði í dag var svona útlit fyrir að þetta gæti orðið, þannig að þetta gæti orðið eldingar og svo líka á morgun. Þetta hefur nú kannski aðeins aukist með svona hlýra veðfari. En við erum líka svo vel búin að nú getum við spáð betur fyrir eldingarnar, þannig að þær koma okkur ekki kannski alveg jafn mikið óvart. Svo það er líka munurinn á svona. Já, takk fyrir það. Og nánar að loknum fréttum og íþróttum en í kvöld er það Kristjana Arnarsdóttir sem sér íþróttafréttirnar. Íslenska karlalandsliðið í handbolta skipa leikmönnum 20 ára og yngri vann frábæran sigur á Dönum á heimsmeistaramótinu á Spáni í dag. Guðbjörg Jóna Bjarnadóttir var einu sekundubroti frá því að næla í bronsverðlun á Evrópumótinu undir 20 ára í Svíþjóð. Það var það Selfoss og KR sem berjast sigurinn í bikarkeppni kvenna í fótbolta og stjörnumenn segja það draumi líkast að fá að mæta spænska stórliðinu Espanyol í næstu umferð forkeppni Evrópudeildarinnar í fótbolta. Þetta og fleira í íþróttum og eftir. Nokkur helstu atriði fréttanna okkar í kvöld. Bandaríski herinn og NATO verja tæpum 14 milljörðum króna til viðhalds og framkvæmda á Íslandi á næstu árum. Gáma íbúðir fyrir meirinn 1000 hermenn verða reistar á varnarsvæðinu í Keflavík. Bandaríkjamenn hafa ákveðið að flytja hersveiti til Sádi-Arabíu vegna vaxandi spennu við Persaflóa. Íranar segjast hafa verið í fullum rétti þegar þeir hertóku brest olíuskip. Þessi minnst í dag að 50 ár eru liðin frá því að geimfararnir Neil Armstrong og Buzz Aldrin lentu á tunglinu fyrstir manna. Ný skíðalifta fyrir Hlíðarfjall er í smíðum, hún verður rúmlega kílómetra löng og með henni eykst afkastageta á svæðinu til mikilla muna. Gestir gæddu sér á ýmsum kræsingum á götubita hátíð á Miðbakkanum í Reykjavík í dag. Þar keppast matreiðslumenn við að útbúa besta bitan. Þessum fréttatíma lokið og næstu fréttir í útvarpinu og klukkan 10 í kvöld. Vefurinn okkar ru.is er uppfærður allan sólarhringinn. Verðið sæl.